Ce mardi 19 juillet 2022, M6 diffuse la 10e édition du Marrakech du Rire, le fameux festival international annuel d'humour qui se tient depuis 2011 au Maroc. En plein show, l'humoriste Jeff Panaclock n'a pas hésité à se moquer ouvertement de la chanteuse Vita. Depuis 2011, se tient au Maroc chaque année, le Marrakech du Rire. Ce festival international d'humour a été créé par Jamel Debbouze et est diffusé sur M6. Cette année, c'est ce mardi 19 juillet 2022 que la 10e édition a été diffusée sur la chaîne, pour le plus grand bonheur des fans du spectacle. Pour cette saison anniversaire, plusieurs humoristes célèbres avaient une nouvelle fois répondu à l'appel. Parmi eux, Kev Adams, Ahmed Silla, Jeff Panaclock, Nawel Madani, Paul Mirabel, Camille Lelouch. Après un début de spectacle qui a peu emballé les téléspectateurs, Nawel Madani a enflammé la scène et a fait le bonheur des internautes. De quoi faire oublier l'absence de grosses têtes qui ont fait le bonheur du spectacle auparavant, à savoir Florence Foresti, Gad Elmaleh ou encore Franck Dubosc. Ils ne sont pas là, car ils sont sur scène ou en tournage. Mais on vous réserve des surprises incroyables. Pour la première fois, nous avons un groupe composé de musiciens du monde entier et de l'Orchestre Philharmonique du Maroc. C'est un vrai plus, qui donne parfois au spectacle des allures de music-hall. Et côté scène, en plus des artistes, Kylian Mbappé a répondu favorablement à notre invitation. Énorme, non, a-t-il d'ailleurs déclaré dans les colonnes de télé 7 jours, Vita moquée durant le spectacle, juste avant. Jeff Panaclock est monté sur scène et n'a pas manqué de se moquer ouvertement de plusieurs personnalités publiques. Si Jean-Luc Lahaye en a pris pour son grade en ce qui concerne les lourdes accusations sordides qui pèsent contre lui. Véronique Sanson a aussi été moquée sur le sujet de son penchant pour l'alcool. Enfin, Vita a également été raillée sur son apparence. Le seul qui connaît Vita, c'est son chirurgien, a lancé l'humoriste, provoquant ainsi l'hilarité du public.